Dalam zikir kolbu, tidak usah jauh-jauh. Ayat pertama turun, Iqra bismi rabbik. Apa zikir kolbu? Allah, Allah, ya tak? Coba terjemah dulu, bukan tafsir. Iqra bismi rabbik. Bacalah dengan nama Rabbmu, nama Tuhanmu. Siapa nama Tuhanmu? Allah. Bacalah. Baca dong bacanya. Bacalah dengan nama Rabbmu. Siapa nama Allah tu? Allah. Bacalah nama Allah tu. Allah. Itu caranya. Iqra tu bahasa Arab artinya kumpulkanlah fokusmu. Qara'a artinya jamaah. Kumpulkanlah lahir je batinmu, lisan dan kolbumu. Sebutlah nama Allah. Itu yang disebut Iqra. Jadi tidak usah jauh-jauh mencari dalil. Dalil tu di muka awak. Cuma kan tidak diajar berdalil. Diajarnya tidak mengat berdalil tu. Pekilah. Allah, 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 Allah. Hu, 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 hu. Syekh Syuaib Al-Arnaud rahimahullah. Dia ni muhaddis, ulama hadis yang banyak mentahqiq manuskrip lama. Saya tanya dia, saya kata, boleh ke zikir Allah, Allah, Allah ni? Dia kata sepanjang aku baca kitab yang banyak, tahqiq kitab yang tulis tangan ulama ni, dia tulis balik dan ditaip balik. Banyaklah kitab dia ni. Kitab-kitab yang ditaip balik ni, dia tahqiq, dia cari hadis-hadis. Dia kata aku tak jumpa mana-mana zikir Nabi yang Nabi ajar dalam hadis yang sahih, melainkan zikir Nabi ni mesti memberikan makna yang jelas. Sama ada Allahu Akbar, Allah Maha Besar, ataupun Subhanallah, Maha Suci Allah, ataupun Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, ataupun Subhanallah, Maha Suci Allah, La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, tidak ada Tuhan melainkan Allah, Dialah satu-satunya, tidak ada sekutu baginya. So zikir-zikir Nabi ni semua zikir yang memberikan makna yang jelas, ayat yang sempurna. Zikir Allah, Allah, Allah ni, dia bukan ayat yang jelas. Allah, Allah, Allah apa? Sebutlah Allahu Akbar, Allah Maha Besar, Subhanallah wa bihamdih, Maha Suci Allah dan puji baginya, Subhanallahil Azim, Maha Suci Allah yang agung. Saya kadang-kadang saya pening juga. Nabi ajar zikir yang mana kita sebut Nabi ni kita sayang dan cinta ni sampai tapak kasut Nabi pun atas kepala kita ni. Kan pakai kepiah pun cop capal lah ni. Walaupun Nabi pakai kat kaki, kita pakai kat kepala. Punya sayang kat Nabi. Betul lah. Sayang kat Nabi tu memang tak salah lah. Tapi kenapa bila Nabi ajar satu benda kita tak mau ikut? Pasal apa? Sayang kat mana tu? Dia kalau sayang kat bini ni, bini bagi benda murah pun, pakai. Bini bagi pakaian murah sikit, pakai. Sebab sayang kat bini, hargai dia. Tapi sayang kat Nabi, kononnya sayang kat Nabi, habis satu malam buat konsert cinta Nabi, beratus ribu habis. Tapi Nabi ajar satu benda, tak mau pakai. I cannot brain this. Saya tak boleh fikir benda ni. Betul kita heran. Zikir Allah, Allah, Allah ni, siapa yang kata dia berfaedah? Tak ada setakat ni. Yang kata ulama'-ulama'. Ulama' ni, dia bukan tahu benda gaib. Mana dia tahu Tuhan suka benda tu? Bila dia jadi Nabi? Bila dia deal dengan Allah, Masya Allah ni? Tapi kalau kita mengamalkan zikir-zikir Nabi, Subhanallah 33 kali, Alhamdulillah 33, confirm Nabi kata Tuhan suka. Apa lagi ragu-ragu yang ada dalam jiwa kita? Melainkan syaitan sedang main dengan kita lah, Masya Allah. Apa yang menyebabkan kita tak mau buat yang Nabi suruh? Melainkan syaitan sedang main dengan kita. Atas nama cinta, kita meninggalkan ajaran Nabi. Nabi melarang kita melakukan bid'ah dalam agama. Melarang kita ubah syuai benda yang dia buat. Kerana agama ni Allah Ta'ala sebut, Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Hari ini telah aku sempurnakan bagi kamu agama kamu. Islam dari sudut ibadatnya, dari sudut akidahnya, dari sudut zikir-zikirnya telah disebutkan oleh para Nabi. Maka sebab itu Imam Nawawi tulis kitab Al-Azkar. Imam Nawawi tulis kitab Riyadhus Salihin. Untuk bagi tahu kepada umat di zaman itu, di zaman dia. Ni hadis-hadis Nabi banyak yang berkaitan dengan zikir-zikir ni. Tak payah pergi cari zikir-zikir yang lain. Kerana zikir-zikir yang lain ni, mereka tu tidak pernah diutuskan oleh Allah untuk menjadi Nabi kita, untuk mengajarkan ibadat kepada kita. Sebab itu saya sebut tadi, ulama' ni menjadi istimewa kerana dia membawa ilmu Nabi, kerana dia membawa warisan Nabi. Kalau dia bawa ilmu dia sendiri, dia tak ada nilai di sisi manusia. Zikir apapun ia seperti mana yang diajar oleh Nabi SAW. Nabi bagi supaya kita sebut. Banyak lafaz-lafaz. Ada lafaz yang menimbulkan perbincangan. Boleh tak boleh lafaz itu. Sedangkan ada lafaz, saya tak mau pergi kepada isu yang,
Ada lafaz yang tak ada perbincangan, memang boleh. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Hak ni semua dia tak mau, dia nak pergi cari satu benda yang tak tahu boleh ke tak. Tapi untuk apalah, sedangkan kita ada banyak pilihan, dan setiap pilihan kelebihan kepada subhanallah, kelebihan pada alhamdulillah, kelebihan pada Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Banyak lagi macam-macam zikir. Semua ni dia tak mau bahas, nak pi berkelahi tentang Allah, Allah, Allah. Kalau betul nak berzikir, hak Nabi sebut zikir. Itu tidak jelas menurut saya. Ya, walaupun Anda paham apa yang dibacakan, tapi nanti menjadi tidak jelas di dalam pandangan orang yang mendengarkannya. Ya, jadi sebaiknya dibacakan dengan baik, dan jangan tolong cari alasan. Ya. Misalnya biasanya begini, ada orang-orang yang saking diberitahu dengan jelas, saking ingin mempertahankan kebiasaannya, kadang-kadang balik menyalahkan. Anda kan baru belajar, belum paham. Bukan baru belajar, Nabi aja yang paling paham nggak pernah menyingkat begitu. Pernah nggak ada zikir dari Nabi misalnya? Temukan satu hadis saja, jangan banyak-banyak. Ya, jangankan yang sahih, yang palsu aja. Yang palsu ada zikir menggunakan kalimat Allahu disingkat jadi hu. Hu akbar disingkat jadi bar. Misal ada nggak? Satu hadis aja. Kalau ada, saya orang pertama yang akan mengamalkan. Saya orang pertama. Ya. Tapi menurut saya, jangankan yang sahih, yang palsu aja nggak ada gitu. Ya, karena pemalsu hadis aja tidak tertarik. Imam Syafi'i dengan tegas menjelaskan tentang masalah ini. Apa kata Imam Syafi'i? Bahwa sesungguhnya zikir menyebutkan nama Allah. Allah adalah bentuk daripada kejahilan orang itu dalam berzikir. Karena sesungguhnya tidak boleh menyebut nama Allah dengan lafzul jalalah tanpa ada yang mendampingi sebelumnya atau setelahnya. Sebelumnya apa? Contohnya astaghfirullah, ada astaghfirnya. Atau setelahnya Allahu akbar, ada akbarnya. Ya, atau subhanallah, ada subhananya. Tapi kalau Allah saja, samalah dengan kita panggil nama bapak kita, namanya aja langsung. Namanya umpamanya Pendi, sama begitu. Tapi ayahku Pendi, ya kan? Bapakku Pendi, ya. Papaku Pendi, kan begitu. Jadi kalau manggil langsung dengan Allah, oleh Imam Syafi'i sini katakan bentuk daripada kejahilan dan bahkan tidak beradab dalam berzikir. Dan ini dikerjakan oleh sebahagian kaum tarekat yang menyimpang. Allah. Lama-lama tinggal Allahnya hilang, tinggal hanya aja lagi. Hu. Iya, begitu Pak. Lama-lama dia eling. Lama-lama dia kesurupan. Dan ujung-ujungnya dia gila. Jadi ada orang yang putih tali tayen di kampung-kampung itu. Tahu putih tali tayen? Nggak tahu kan? Ya, yang dimaksud adalah orang-orang yang mulai senewen. Itu gara-gara mengikuti rutinitas amalan-amalan zikir-zikir yang tidak ada sunnahnya. Akhirnya memang jadi rusak dia Pak. Malah terbuka setan-setan, pintu-pintu setan masuk, dan setan pun masuk kepadanya.